Akash Hyundai Birla Diphu along pen nanglitum aphan offer mate birta keme nangkevanpi do. Nangli offer kelongponji lake Exter, Venue, Nios pen kedanglok ke-ongdung agari. Anparta Akash Hyundai ningkan 20 kechok ning karong pen Scratch and Win offer sitame kepathu padoponji. Bangso offer along nangli kelongponji Nios, Exter, i20, Venue lapen akaprek kaprek agari. Lasi klardak alamthe kelongji aphan humri iknon Akash Hyundai Birla Diphu along. Lapen kachini pameji aphan la screen along kepaklangpon mobile number 8453944887 along humri iknon. Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along Deithor Government Model College Students Union atum pen patirpi ponsi ingdeng phli Deithor Government Model College Students Freshers Meet kepadopon. Lasonsi Deithor Government Model College Students atum pen mei chepahemphu ponsi alohi sarpo aman peng pen kachetongdun Pankaj Mahanta, Principal Doctor Deepak Kumar Bora, Lunsepi Raj Lakshmi Bora lapen school charlibom asomar api apo atum pen kedanglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun rinti. Bangso mei along Principal Doctor Deepak Kumar Bora pen kaningjepon ke, ha ningkan 2021 aningkan ahut pen Deithor Government Model College nang ingputdet pen pining ningkan 2024 anke ingdeng phli College Freshers Meet kepadopon along ke ning arongpiklo lapen laso college along nangkecharlidun asomar atum sitame kemesen ajoksi non Deithor Government Model College along Students Freshers Meet ingdeng phli talon ponlonglo puta ningjepon. Lapen halapu alohi sarpo Pankaj Mahanta pen kaningjepon thuke, non ladak Government Model College Deithor Freshers Meet along alohi sarpo aman pen nangkachetongdun along ke ning aronglo lapen College Freshers Meet kepadopon ahut kaningjepon thuke, dak college along kecharli osomar atum kethekser kethekpon along ke mepiklo lapen ansose akangtui angdeng kepaledun thekji aphan bor-ipon nangji puta kaningje padopon. Lapen College Freshers Meet along Lunsepi Raj Lakshmi Bora sitame students atum aphan lun lun piponsi aning arong piponlo lapen ke Deithor Government Model College Freshers Meet mesen pen pachunpon. News report, Karbi Anglong Live.